Арепрессиақәа раан иҭархаз ргәаладыршәоит ҳтәылаҿы есышықәса жьҭаара 30 рзы. Аҟәа дара рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарчиа, ашықәс еиқәаҵәақәа ирылаӡыз рҭынхацәа, еиуеиԥшым аминистррақәеи аусбарҭақәеи рхаҭарнакцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Хыԥхьаӡара рацәала харада ахара зыдҵаны иҭархаз ҳтәыла ауааԥсыра ргәаларшәара еснагь иаҳуалуп ҳәа азгәарҭеит аусмҩаԥгатә иалахәыз. Ҳабду 100 сқәса ихыҵуан. Ани алыгажә рыцҳа дыкны, дҭакны дыршьит. Сабгьы дҭакын. Саб анцәа иџьшьоуп, иԥсы ҭаны даныгьежьы, уаб иоуп рҳәан иалызҵааран, саб иакәын дышиакәу. Ҳаб иашьа уигьы дҭакын. Ҳаб иашьа иԥа дзыҷкәыныз Алиоша Ԥилиа абри аамҭала абри атеатр аҿгьы администраторс даан, далган данаарца. Иахьа аҭоурых ҳазхысыз, иахьатәи ҳҭагылазаашьа аҿар ираҳәатәуп, ирдырдыртәуп. Ашкол аҿоума, ахәыҷбаҳчаҿоума, аинститут аҿоума ираҳәатәуп. Арепрессиақәа ирыхҟьаны ҳтәылаҿы арыцҳара иақәшәаз аҭаацәарақәа рацәоуп. Убас иҟоу адыррақәа рыла Аԥсны ашықәс еиқәаҵәақәа ирыладырӡыз 7000-ҩык инарзынаԥшуеит. Урҭ ргәаларшәара камыршәкәа аагара ҳара хәыҷи-дуи зегьы иаҳуалԥшьоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Нам нужно сделать то, чтобы и эта память сохранилась и в наших изданиях, в наших воспоминаниях, которые собираются по крупицам людьми, которые помнят это ещё. Есть материалы, которые свидетельствуют о этой истории. И их нужно раскрывать, преподносить нашей молодёжи, создавать условия для того, чтобы люди помнили, и чтобы такая ситуация больше в жизни нашего народа не повторилась. Арепрессиақәа ирылаӡит еиуеиԥшым амилаҭқәа рхаҭарнакцәа. Дара рхыԥхьаӡараҿ иҟан имаҷҩымкәа ҳмилаҭтә культуреи аҭоурыхи реиқәырхара иазықәԥоз ҳинтеллигенциа ахаҭарнакцәа. 1937–1950-тәи ашықәсқәа ҳтәыла аҭоурых аҿы даҟьа еиқәаҵәақәаны иаанхеит. Иреиӷьыз ҳҵеицәа, иахьа ҳара ҳАԥсны злаҟоу ала акры ҟазҵаз усҟан иҟаз аҵеицәа рызегьы ршьит. Абри Нестор данԥсы нахыс, мызкы мҵыкәа арепрессиақәа ирылагеит. Убарҭ иреиӷьыз ҳҵеицәа иахьазы ҿырԥшыгоуп, ҳҿар ирылааӡазар ҳҭахуп. Абри ҳмузеи аус науз, ҳара имҩаԥаҳгон убас ахәылԥазқәа, аҿар еизаҳгон. Иахьа аҳәынҭқарра актәи етажгьы ҳарҭеит. Убра иаҳҭахын абри ахарада ахара идырӡыз рызегьы ацәыргақәҵаҿы ирбо, инеиуа, ираҳҳәаратәы абри амузеи иацҵаны иҟаҳҵар ҳҭахуп. Арепрессиақәа раан иҭархаз ҳтәыла ауааԥсыра ргәаларшәара аҳаҭыр азы Аҟәа аԥшаҳәаҿы 2011 шықәса рзы иргылан абаҟа. Уи авторс дамоуп Зураб Ҭыжәба.